A liŋ cäŋ a dit la ta̱a̱ thi̱n. Ji̱ ɣän mi la i̱ puany liɛl mɛ mi dee jiö puany tëë cuer mi dee puany. Tëë cuer mi dee puany ni ɣän ca puany ɣän mi ca puany. La liŋ lo wut wec na dan wecdä ɣän ca puany ya Nyɔŋgol ji̱n ca i̱ puany. Liɛl puɔ̱ny liɛl mɛn mi liɛl mi la wala ni nyɛn kɛ ni kɛn mi jɛ thär dhɔl ji̱ puɔ̱ny. Ama ni liɛl cuɔ̱ŋ a cɔl. Ji̱n wut mi di̱i̱t thar. Wut mi di̱i̱t thar ciaŋ ɛ gɛy. Di̱i̱t thar mi ŋäthä. Kuoth ka̱n ɛ jiök i̱ cak dhol i̱ jual dan kɔn jiök ɛ liɛl mi liɛl puur mi wä kɔam diaal liɛlɛ. Garɛ ni Kuoth ka̱n ɛ cɛn tɛkɛ tal puɔ̱n Kuɔth. Mi ban jɛ lɛ kɛ wä kɛ ɣän ɛ ɣän wut mi Kuoth cɛ ŋäc rial kä gua cɛ ŋäc jakä ɣän gat mi very smart ci ɣän Nyɔŋgol mi yiëë ji̱ ca ya. Nyɔŋgol. Ji̱n i̱ tɛnɛ kɛ cay ni kɔn Nuääri bi thok Nuäär ben yar la ben a buri ŋɔk ŋɔk kä TikTok. I̱ ɛ ji̱ kuec jiɛth i̱ ɛ ji̱ kuec ŋɔk. Kɔŋ ni kɔŋ ciɛth ɛmɛn ci mak ba ŋuan liɛlu daanɛ ko̱n ji̱. I̱ dho̱o̱l ɔ mani i̱ go̱o̱r ni ɣöö i̱ ba kap nhial likɛ ciötdä. Nän diɛ ŋɔk kap nhial likɛ ciötdä ya faburita. Nän diɛ ŋɔk kap nhial likɛ. Go̱o̱r ɔ bi jɛ lar i̱ yes. Ji̱n Ban Cangul a thok kɛ cɛ thok lar i̱ yes ma ji̱n ma cɛ. Ban Cangul ma dee ŋuec ni cɔɔn kä ci ɛ ɣän cay ni. Kuec kɔn ŋɔn kuec kuec yɛ kuec nyaw kä ji̱. Thar Ban Cangul i̱. Kuec yɛ ciɛ kuec nyaw tɔ kä ji̱. Nyɔŋgol mɛ ni ɛn kuec kɔn kɛn kuec kɔn dee kɛ pa̱a̱r. Miɛ pan ni nuɔŋ ni tuurɛ kä kan jiök ni ji̱ bor mɔ ɣän kɔm. Liɛl kɔn mɛ liŋɛ liŋɛ liŋɛ. Liɛl mɛ liŋɛ. Ni ɛ mëë ci tuurɛ dee mëë ci nɔ nɔ. Kärɛ jɛ muŋ a liɛl a wala ŋäc yɛ. Kɛ ba wan liɛlu ban bak thi̱n walɛ mɛ ci jiök ni ban bak thi̱n ban bak thi̱n TikTok mɛ wee te ya liɛl ɛ gäk ca bi mɛ gäk. Ɛn go̱o̱r ɔ bi lat kɛ ɣöö yes. Kuäth nuäär kɛnɛ cay. Go̱o̱r ɔ bi lat kɛ ɣöö yes. Te kɔn kä piny nɔnɔ tekɛ thi̱n mi go̱o̱r ɔ bä thi̱n ji̱. Te kɔn kɛl ɛ piny duk kɛ ci kɔn tekɛ. Wä thi̱n liɛl nɛmɛ ciɛ gua̱a̱ interview. Yes, no, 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 no. Nɛmɛ ciɛ gua̱a̱ interview. Cɛn bä bä interview ni ji̱. Ci kɔn tekɛ piny duk go̱o̱r lar ɛ yes. Te kɔn kä piny ŋɔth kä dee cuer wul ŋa̱c i̱di ni ŋut yɛ waŋ yɛ duk kɛ pi̱i̱ diŋ jɛn puɔ̱c ji̱ la ŋa̱c i̱ ɣöö te kɔn kä piny duk kɛ bɛk rɔn duaru. Kɛ ji̱ ŋäc jiök ɛn kä TikTok ɛn ɣöö ɛn cuɛ lat. Nyin ku tëë wä waŋ kɛ yadu. Kɛ ji̱n wi̱i̱ kual kä store. Cua gɛn ji̱ mɔr wä cur wä ca ya lɛl wä cur wä wac. Kɛ ŋa̱c kɛ ɣöö te kɔn kä piny duk. Okay, kä ji̱n jiɛɛr an kɛ ci ji̱n jiɛɛr an da kɛ yɛn jiɛɛr kɛ kɔn kɛ yɛn jiɛɛr an. Ma riet diaal loc kɛ liɛl wä te ji̱n yɛ ti lat cikɛ liŋ. Ti lat ji̱n ti lat cikɛ liŋ. Ban ma dan ci jiök ci advice ci jiök dan kɔn jiök. Liɛŋ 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 mɛ ci jiök dan kɔn jiök ala ji̱n wä rɛ cu ma bɛ kɔn. Ber kɛ wi̱c bɛ gua̱a̱ ni bi bä kueth ɛ luɔt ni jiök kueth kɛ ŋä. Bä ruac kɛ ji̱ bä ruac kɛ ram mi yɔ̱ŋ kɔn. Ni ji̱ dee cäŋ thuŋ nyɛ dee ko̱ri ri lat ji̱ kɛ liŋ liŋ kɛ liɛlu. No, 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 kam yɔŋ. Okay, open your camera, camera. Bä camera da ba lɛ. Ba bä open your cam ŋɔ. Ba kulɛ ŋa̱c kɛ ŋa̱c yɔŋ. Cɛn thilɛ camera mi lɛ. Dee lɛ mi car cia cam. Ba liɛlu ŋa mi kɛ jɛn thuŋ mɛ. Bɛ kulɛ wä kä thaw wärä wä. Liɛlu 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 mɛ liɛlu riku ti nɔɔr ji̱. Liɛlu ŋa mi kɛ thuŋ mɛ. Ma dan mi ran cop ala ji̱ dee ran lɛ ji̱ kä. Dee lɛ mi car, dee lɛ mi car wä cia cam, dee lɛ mi car anda mɛ. Nyɛ lual mi a bum lec mi yɛ lec. Dee lɛ mi car anda mɛ kɛ cuɛ lakin wä cia, dee lɛ mi car wä cia cam. Bom bom ni yɛ ni. Lo̱k ji̱ lɔ̱ŋ. Car ŋa̱t kä. Nyɛrɛ jɛ kɛ ma thilɛ kɔn peace. Kɔ dɛrɛ mi car mi car. Thilɛ kɔn peace ma thar ban de thin ala ci ben ɛ jɛn puɔ̱ny nɛ cɛy tɛn ɛn ɣöö yio̱ŋ ŋä. Kɔ ŋa jɛn ɣöö dee ben cɛy tɛn kamdan ci Kuoth dee ben thin. Cäŋ lɛl jiök ni cɛy tɛn ɛ ŋän ɣöö ruac ji̱ päl dan ni kɔn jiök diɛ ŋa̱t liɛl. Cäŋ lɛl jiök cɛy tɛn diɛ ŋa̱t liɛl. Pal ɣöö bi lan ɣöö cɛy tɛn muɔɔr ɛ cɛy tɛn. A thok kɛ ci thok pal ɣöö bi lan ɣöö cɛy tɛn. Muɔɔr ɛ cɛy tɛn. Kɔ ŋu camɛ dɛl ɛ ɣɔni kɛ jɛ kɛ thaw wäl kɛl kä kɛ thiaŋ kɛ thaw ŋuan cu dɛl ɛ cuɛ li̱w. A yɛ lun. Ŋäth dee lun. Ha? Ɛ dee ji̱ lɛl mɔ jɛ ta̱a̱ mɛ kɛ ji̱n cia yɔ̱ŋ. Wa ka Africa dee lɛ mi car bia col. Cäŋ ni mɛ ti kä mi cɔl i̱ Juba te dee lɛ mi car bia col. Kä mi wa i̱ col kɔ jɛn cia ni kä 2014 to 2025 kɔ 24, 2025 mɛ bɔk Africa. Dee lɛ mi car ma ti bia col kɛ. Kɔ dee lɛ mi car mi wä kɛl kɛn col ŋa jɛ bä jɛ ŋot. Di liɛl wurɛ. Danɛ kɔn liɛl. Ji̱n bɛ dɔ̱k kɛ liɛl kä a dɛŋ a ba liɛl wä duec a bär. Lo̱o̱ŋ ni ji̱ liɛl wä muɔ̱ɔ̱n. Cu nɛy diaal ben wi̱i̱. Ayö, ayö, ci ca yɛ, ci ca dan mɛ ci ben cɛ li̱w lo̱w. I̱ ca liɛl ŋɔth ŋa, i̱ ca liɛl ŋɔth a bär. I̱ kä ŋa, i̱ Daniel, i̱ Daniel ŋa, i̱ Daniel ŋɔth, ŋɔth ɛ liɛl. Cu, cua ji̱ par. Gua̱l kui̱c ni ɣöö par kɛn liɛl mɛn mi dar mi cuɛr mi yɔ̱ɔ̱k pal kɛ nyɛn bär kä a gɛŋ. Kui̱c kueth, kui̱c kueth mi ji̱n kueth ɛnɔ, kui̱c kueth kui̱c ci ji̱n kueth ɛnɔ. Kä kueth ɛ kui̱c di ji̱n kueth ɛ, ji̱n kueth ɛ riet kä ji̱n ɛ liɛl ɛ yɛ ji̱. Cu kueth cɛ mi muɔcɛ kɛ mac. Riet kä cu, riet kä cu, riet kä tin kueth ɛ ji̱ cu kɛ lat ya nyɔŋ kulɛ ta. La tɔk ɛ dɔl ya liɛl mɛt dhul mi. La tɔk ɛ dɔl yit bi da kɔɔp. That is good, guys, man. Wur la tɛk dɔ̱ŋ bi dee kɔp cɛn bi woc kä lany dee kä cɛn bi lath kä miet kɛ yɔ mi cɛ kɔn kä lany la yɛn a lath kä miet ba liɛl ŋɔth ni kä lany nɛ mɛ ci bi nyɔk nɛ ma ca yɛ liɛl mɛ dee. Ɛ lany dee mɛ ŋäc yɛ a jɛn ɔ bi yɔr ŋä piny cɛn dam yɛ piny. A jɛn ɔ bi yɔr ŋä piny cɛn ɔ bi yɔr kä miet. Cɛn bi woc, cɛn bi woc nikɛ. Cɛn bi woc kɛ ji̱n thok nuɛri ciɛ yar kä TikTok. La lo̱k nɛ nɛ nɛ. I̱ gaat kuɛ ŋɔɔk, i̱ gaat ben tiɛw, i̱ gaat ji̱ käny. Cay dɛn ɛ bä da̱a̱k kɛn mi buɔ̱m. Kä ci wä kä puɔ̱ny dɛn. Kä ci puɔ̱ny dui̱r, ci puɔ̱ny dui̱r mi bi kä jɛ rɔc ɛmɔnɛ. Ko mɛn ji̱n bä ci lat kä ɣöö ma ji̱n däk ni kɔn jɛ bä tiɛw ma ci lat bä kä WhatsApp ko jak a mɛn record. Kä bi lɛ bä kɛ walɛ kä media. Ko ci kɔn lat di. Ko ci jiɔam an go̱o̱r bä kɔn da̱k jɛ bä tiɛw. Lakin ci wä tɔ ma däk ni liɛl ma community. Lakin te ci lɛ bä thiɛ. Ɛŋu ba wut mi ruac kɛ thɔk bä liɛl wut. Ga cɛ ga ji̱n ga gul gul. Ga ji̱n ga gul ya guan kajä. Ji̱n gul ji̱n guan kajä mi liɛl mɛr. Kɛ ɣän mɛn kualɛ jiɔam ni ko ma thiec ni kɔn ka guamɛ. Mɛ kualɛ jiɔam ni ji̱ dɛn ɛla. I̱ ji̱n yɔt ŋa kä yɔt ŋa ŋuay i̱ kɛ ci jiök i̱ thɛn mi yɔr jɔ WhatsApp. I̱ kɛ go̱o̱r i̱ ba kulɛ wa. I̱ ci wut ciɛ wa ŋä cɛ i̱ cɛ ma i̱ cɛ ŋä cɛ kä ma cɛ i̱ kɛ ji̱n kuany nyin ci. Ɛn puɔ̱ny nan ci wä nyɔr tɛ. Ɛn puɔ̱ny nan ci wä nyɔr tɛ ŋä jɛ man ni ram mi nhɔk ji̱. Bɛ jɛ ɛn polo ko ci lɔ wä kä puɔ̱ny dɔ̱diɛn ko. Ɛ tɛ kä wanɛ mɛ jɛ bɛ lät ci ci kɔn mar. Lakin yɔ kä WhatsApp bɛ lät ci wä kɔn mar. Mɛn wä community wä ba dak. Ɛ tɛ WhatsApp yɔ kä yɛn gua̱c diaal gui̱n ɛ yɔ.